Swrangsalni phungo Salema thana bai khopjak Lutma Saidra o khoroksa borokni mang kwthwi nugwi mankha amchaini lukurok. Logi logino koktwma rohorkha Salema thana o. Koktwma manwi Salema thanani OC tei Kamalpur bwkhaste police okra naikolnai patimung thaio phaiwi sokphaikha. Police phaiwi mang kwthwino khosawi cherwi naina bagwi sakam nogo rohorkha. Bwtharwi da kebo Saidrani twio khibiwi kwlangkha, abono uansugwi tongkha police. Patimungno twiwi Kamalpur bwkhaste police okra naikolnai saklaikha, kaham kheno patimungno twiwi cherwi naikolnai postmortem report yago maya sak mungsa bo sai manglak tabuk. Police mang kwthwini mangpili dalbidal thana bo rohorkha, mang kwthwini bokhorokni ukulugo bujakmani abo hai mari tongo hwnwi sai mankha. আনুমানিক সকাল 6টা নাগাদ লুতমাছড়া আন্ডার সালেমা পিএস একটি unknown male dead body, probable age 35 to 40 পাওয়া যায়। এবং এই খবর পাওয়াতে আমরা, আমি এবং ওসি পিএস সঙ্গে এফএসএল টিম ছুটে যাই স্পটে এবং সমস্ত as per procedure আমরা করি এবং এখন ইনভেস্টিগেশন হবে, কোনো কিছু পাওয়া গেলে জানানো হবে আপনাদের। মৃত্যুর কারণ জানতে পারলেন কি? না, এখন প্রিলিমিনারি স্টেজে বলাটা মুশকিল, তবে ইনভেস্টিগেশনে যা পাওয়া যাবে আপনাদেরকে জানানো হবে। পরিচয় কোনো কিছু পাওয়া গেল কি? না, আননোন, আননোন, এখন অবধি unknown dead body. Bureau Report, Kokkhorang.